Chers frères et sœurs de notre communauté de prière, bienvenue à ce moment sacré où nous nous réunissons pour chercher la présence de Dieu et recevoir sa protection et ses bénédictions. Comment pouvons-nous obtenir cette protection et ses bénédictions si nous ne sommes pas prêts à écouter la voix de Dieu et à suivre ses commandements? Nous devons être prêts à nous soumettre à sa volonté et à nous laisser guider par son esprit. Nous demandons à Dieu de nous donner la grâce de vivre selon ses principes et de nous protéger de tout mal. Que ce temps de prière nous unisse dans la foi et nous fortifie pour la semaine qui commence. Ensemble, élevons nos cœurs vers le ciel et demandons à notre Père Céleste de nous guider, de nous protéger et de nous bénir abondamment. Nous élevons nos voix vers le Seigneur, reconnaissant sa majesté et sa bienveillance infinie. Prions maintenant. Nous venons devant toi, Père Céleste, avec des cœurs pleins de gratitude et de révérence, cherchant ta face et ta faveur pour les jours à venir. Nous savons que tu es le Dieu de l'impossible, celui qui transforme nos vies par ta puissance et ta miséricorde. Cette semaine, Seigneur, nous te demandons de nous couvrir de ta main protectrice, de nous guider avec ta sagesse et de nous bénir avec ton amour incommensurable. Que chaque matin soit une nouvelle opportunité de voir ta gloire se manifester dans nos vies et que chaque soir soit un moment de paix et de reconnaissance pour les merveilles que tu as accomplies en nous et à travers nous. Puisse notre foi être renforcée, notre espérance renouvelée et notre amour pour toi et pour les autres être un témoignage vivant de ta grâce. Nous nous abandonnons à toi, Seigneur, confiant que ta volonté parfaite se réalisera dans notre semaine. Seigneur Tout-Puissant, notre Père Céleste, nous nous approchons de toi avec humilité et gratitude. Nous reconnaissons ta majesté et ta gloire infinie, et nous te remercions pour les innombrables bienfaits que tu nous accordes chaque jour. Que ta grâce repose sur nous et guide chacun de nos pas. Père, nous savons que sans toi nous ne sommes rien. Ta présence est notre source de vie, notre force dans les moments de faiblesse et notre lumière dans les ténèbres. Nous nous prosternons devant toi, reconnaissant pour ton amour inconditionnel qui nous enveloppe et nous soutient. Chaque souffle que nous prenons, chaque battement de notre cœur est un témoignage de ta bonté et de ta fidélité. Seigneur, nous te louons pour ta sagesse qui dépasse toute compréhension humaine. Nous nous confions en toi, sachant que tes plans pour nous sont parfaits. Même dans les moments de doute et de difficulté, nous choisissons de te faire confiance, car tu es le Dieu qui voit au-delà de nos circonstances et qui œuvre toutes choses pour notre bien. Nous nous tenons ensemble, frères et sœurs en Christ, unis par notre foi en toi. Nous te demandons de remplir nos cœurs de ta paix, de nous accorder la sérénité face aux défis de la vie, et de nous donner la force de persévérer. Que ton Esprit Saint nous guide et nous inspire dans chaque décision que nous prenons, dans chaque parole que nous prononçons, et dans chaque acte que nous accomplissons. Seigneur, que ta présence divine soit ressentie puissamment parmi nous en ce moment. Que chaque personne ici réunie sente ton amour et ta protection, et que tes bénédictions coulent abondamment dans nos vies, nous transformant de l'intérieur et nous préparant pour une semaine remplie de ta grâce. Répondez Amen, frères et sœurs, si vous ressentez la présence du Seigneur en ce moment. Nous nous réjouissons de te connaître, Seigneur, et nous te célébrons pour qui tu es. Tu es notre roc, notre refuge et notre libérateur. Que ton nom soit exalté à jamais et que notre vie soit un témoignage vivant de ta gloire. Que nous marchions toujours dans la lumière de ta vérité, conduits par ta main aimante et puissante. Ô Seigneur, toi qui es notre refuge et notre forteresse, nous implorons ta protection pour cette semaine à venir. Protège-nous contre les pièges de l'ennemi, contre les dangers visibles et invisibles. Que ton bouclier divin nous entoure et que ta main puissante nous défende. Père Céleste, nous savons que le monde est rempli de dangers et de tentations qui cherchent à nous éloigner de ta voie. Mais nous plaçons notre confiance en toi, car tu es notre protecteur infaillible. Nous te demandons de nous envelopper de ta présence sécurisante et de nous garder sous la couverture de tes ailes aimantes. Que ta lumière éclaire notre chemin et dissipe toutes les ténèbres qui pourraient se dresser devant nous. Seigneur, éloigne de nous les tentations et les influences négatives qui pourraient nous détourner de ta voie. Que tes anges campent autour de nos foyers, de nos familles et de nos proches,
les gardant en sécurité contre tout mal. Nous te prions de fortifier notre esprit et notre volonté pour résister aux tentations qui cherchent à nous égarer. Que notre foi en toi soit notre bouclier contre les attaques de l'ennemi. Nous te confions notre semaine, Seigneur, en sachant que sous ta protection, aucun mal ne pourra nous atteindre. Guide nos pas, éclaire nos décisions, et garde nos cœurs dans ta paix parfaite. Que chaque instant de notre semaine soit marqué par ta présence et ta protection. Que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es toujours à nos côtés, prêt à nous défendre et à nous secourir. Si vous croyez en la protection divine, partagez ce message et appuyez sur le pouce bleu pour montrer votre foi. Nous déclarons que nous sommes couverts par ton sang précieux, Seigneur Jésus, et que nous marchons sous la bannière de ta victoire. Que ta puissance se manifeste dans nos vies, nous protégeant de tout danger et nous gardant dans ta paix. Merci, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection inébranlable. Que cette semaine soit une semaine de victoire, de paix et de bénédiction sous ta divine protection. Seigneur, nous te demandons d'ouvrir les cieux et de répandre tes bénédictions sur chacun de nous. Bénis notre travail, nos entreprises et nos efforts. Que tout ce que nous entreprenons prospère sous ton regard bienveillant. Nous savons que toute bonne chose vient de toi, et c'est avec des cœurs pleins d'espérance que nous te prions de manifester ta faveur sur nos vies. Accorde-nous la sagesse pour prendre les bonnes décisions, la force pour surmonter les défis, et la paix intérieure pour naviguer à travers les tempêtes de la vie. Que chaque décision que nous prenons soit guidée par ta sagesse divine. Donne-nous la clairvoyance pour distinguer ce qui est juste et bon à tes yeux. Que ta sagesse éclaire nos esprits et guide nos actions pour que nous puissions avancer avec assurance et clarté dans chaque situation. Seigneur, nous te prions aussi de fortifier nos corps et nos esprits. Accorde-nous la force nécessaire pour affronter les épreuves et les tribulations. Que nous soyons inébranlables comme des rocs, résilients face à l'adversité, toujours soutenus par ta puissance. Que notre foi en toi soit notre ancre solide, nous tenant ferme contre les vents contraires. Nous te demandons également de nous accorder ta paix, cette paix qui dépasse toute compréhension humaine. Que ta tranquillité divine remplisse nos cœurs, apaisant nos inquiétudes et nos peurs. Que cette paix soit notre guide et notre réconfort, nous permettant de traverser les tempêtes de la vie avec une sérénité inébranlable. Que ta bénédiction repose sur nos familles, nos enfants et toutes les générations futures. Que nos foyers soient des havres de paix, de joie et d'amour. Que nos enfants grandissent dans ta connaissance et ta sagesse, devenant des témoins de ta grâce et de ta bonté. Bénis nos foyers avec l'abondance, la santé et l'harmonie, afin que nous puissions vivre dans l'accomplissement de ta volonté. Répondez Amen si vous attendez avec foi les bénédictions du Seigneur. Nous élevons cette prière avec la confiance que tu entends nos supplications et que tu y répondras avec générosité. Que ta bénédiction soit visible dans chaque aspect de nos vies. Nous rappelons constamment ta présence et ton amour infini. Que nous marchions chaque jour sous ta lumière, bénis et protégés, pour que nous puissions être des témoins vivants de ta grandeur et de ta miséricorde. Père, nous te rendons grâce pour toutes les bénédictions que nous avons déjà reçues et pour celles à venir. Nous louons ton nom et te célébrons pour ta bonté infinie. Que nos louanges montent vers toi comme un parfum agréable, témoignant de notre reconnaissance et de notre amour pour toi. Nous te remercions pour la vie, ce don précieux et merveilleux que tu nous as accordé. Chaque jour, nous avons l'opportunité de voir ta création, de sentir la chaleur du soleil et de ressentir la joie d'être entourés par nos proches. Merci pour cette vie que nous chérissons et pour les moments de bonheur que nous partageons avec ceux que nous aimons. Seigneur, nous te remercions pour la santé, cette force vitale qui nous permet de vivre pleinement chaque jour. Dans les moments de faiblesse et de maladie, tu es notre guérisseur et notre réconfort. Nous sommes reconnaissants pour chaque instant de bien-être et de vitalité, sachant que c'est toi qui veilles sur nous et qui nous fortifie. Nous te remercions pour l'amour, ce lien sacré qui unit nos cœurs et nous rapproche de toi et des autres. L'amour que tu mets dans nos vies nous inspire à être meilleurs, plus compatissants et plus généreux. Nous sommes reconnaissants pour l'amour familial, l'amitié sincère et la communauté fraternelle que nous trouvons en toi. Merci Seigneur pour la paix que tu mets dans nos cœurs
cette sérénité intérieure qui nous permet de traverser les tempêtes avec calme et confiance. Ta paix qui surpasse toute intelligence nous garde sereins même au milieu des épreuves. Nous sommes reconnaissants pour cette paix qui habite en nous et qui nous rassure constamment de ta présence. Nous te louons pour ta fidélité, car tu es toujours avec nous-mêmes dans les moments les plus difficiles. Ta fidélité est notre ancre, notre rocher inébranlable. Nous savons que nous pouvons compter sur toi en toutes circonstances, car tu ne nous abandonnes jamais. Ta fidélité est une source de réconfort et d'assurance, nous rappelant que nous ne sommes jamais seuls. Merci Seigneur pour ta miséricorde, qui se renouvelle chaque matin. Chaque jour est une nouvelle chance de marcher avec toi, de corriger nos erreurs et de recevoir ton pardon. Ta miséricorde est infinie et elle nous enveloppe de ta compassion et de ton amour inconditionnel. Père, nous te louons et te rendons gloire pour toutes tes bénédictions. Que notre vie soit un chant de louange à ta gloire, un témoignage de ta bonté et de ta grâce. Que nos actions, nos paroles et nos pensées reflètent toujours notre gratitude envers toi, notre Créateur et Sauveur. Que notre louange monte vers toi comme une offrande pure et sincère, et que ta gloire soit magnifiée à travers notre vie. Seigneur, unis-nous dans ton amour, que nous soyons unis dans la prière, dans la foi et dans l'espérance. Fortifie notre communauté, Seigneur, et fais de nous des témoins vivants de ton amour et de ta grâce. Nous savons que là où deux ou trois sont réunis en ton nom, tu es au milieu d'eux. Que notre unité soit un témoignage puissant de ta présence parmi nous. Père Céleste, nous te demandons de nous aider à être des instruments de paix, de justice et de miséricorde dans ce monde. Que nous puissions refléter ta bonté et ton amour dans chacune de nos actions. Donne-nous la sagesse pour discerner le juste du faux et le courage de défendre la vérité et la justice. Que nos vies soient des exemples vivants de ta parole, illuminant ceux qui nous entourent. Aide-nous, Seigneur, à surmonter les obstacles qui se dressent sur notre chemin. Que nous trouvions en toi la force nécessaire pour affronter les épreuves et les difficultés. Que notre foi en toi soit notre ancre dans les tempêtes de la vie, nous maintenant fermes et inébranlables. Que rien ne puisse nous détourner de ta voie et que nous marchions toujours dans ta lumière. Seigneur, fais de nous des lumières brillantes dans l'obscurité. Que notre amour pour toi et pour les autres éclaire les ténèbres de ce monde. Que notre compassion, notre générosité et notre gentillesse soient des reflets de ta gloire. Que ceux qui nous rencontrent voient en nous ton amour et ta grâce à l'œuvre. Aide-nous à tendre la main à ceux qui sont dans le besoin, à consoler ceux qui sont dans la douleur et à apporter l'espoir à ceux qui désespèrent. Que nous soyons des ambassadeurs de ta paix, des porteurs de ta lumière et des messagers de ton amour. Donne-nous la force de persévérer, la foi pour croire en l'impossible et l'amour pour servir sans relâche. Si vous sentez la puissance de cette prière, partagez-la avec vos proches et appuyez sur le pouce bleu pour répandre la parole de Dieu. Seigneur, nous savons que c'est par ton Esprit que nous pouvons accomplir toutes ces choses. Remplis-nous de ton Esprit Saint, Seigneur, et guide chacun de nos pas. Que notre unité en toi soit notre force et que ta gloire soit manifestée à travers nous. Que notre vie soit un hymne à ta gloire, une louange vivante de ton amour incommensurable. Nous te louons et te bénissons, Seigneur, pour l'unité et la force que tu nous accordes. Que ta volonté soit faite en nous et à travers nous pour l'éternité. Seigneur, nous te remercions pour cette semaine bénie que tu nous accordes. Que ta présence nous accompagne chaque jour, nous guidant, nous protégeant et nous bénissant. Nous te louons et te rendons gloire pour ta bonté infinie. Nous savons que chaque moment de cette semaine est un cadeau de ta main généreuse et nous te prions de nous aider à marcher dans ta lumière et ta vérité. Nous savons que tu es avec nous et que tu ne nous abandonneras jamais. Ton amour est notre ancre dans les tempêtes, ta grâce est notre réconfort dans les épreuves et ta force est notre soutien inébranlable. Nous avons la certitude que, quels que soient les défis que nous puissions rencontrer, ta main puissante et aimante nous guidera et nous soutiendra. Que ton amour et ta grâce soient notre force et notre refuge. Que chaque jour de cette semaine soit imprégné de ta paix divine, de ta sagesse infinie et de ton amour inconditionnel. Que nos vies soient des témoignages vivants de ta grandeur et de ta miséricorde. Que nous puissions être des lumières brillantes, reflétant ta gloire à chaque instant et apportant espoir et réconfort à ceux qui nous entourent.
Frères et sœurs, continuons à prier ensemble et à soutenir cette communauté en partageant cette prière. Que notre unité en Christ soit un témoignage puissant de notre foi et de notre amour pour Dieu et pour les autres. En ces temps où nous avons tant besoin de soutien et de solidarité, rappelons-nous que nous sommes une famille unie par notre foi en Jésus-Christ. Appuyez sur le pouce bleu et répondez « Amen » pour témoigner de votre foi. Que chacun de nous prenne le temps de partager cette prière avec ses proches, car en répandant la parole de Dieu, nous renforçons notre communauté et apportons la lumière divine à ceux qui en ont besoin. Seigneur, nous te louons pour ta fidélité et ta miséricorde. Que ta gloire soit exaltée à travers nos vies et que cette semaine soit une semaine de bénédiction, de protection et de paix. Nous te remercions, Seigneur, pour tout ce que tu fais et pour tout ce que tu es. Que ton nom soit loué à jamais. Amen.